Sorkar rok sao, haste rogo Tiprasa amchai rogo hamkraini samung tangjakha, school wngkha, twi wngkha, lama wngkha, jotono hamkrai wngkha. Rangchakni jora cholwi tongo, sorno jug cholwi tong hinwi sama rok. Khe norok khe amo khe chajak ya de na, hamkraini samung rok nukya de? Na, borok hamkrai to khaikha hinwi kwbangma jaga prochar khai tongo. Kintu ba bongni hamkrai hin kok sama bai tabuk chini o je poristiti tong tongmani mungsa phano gothok laiya, khapi laiya wnglai tongo. Tamni bagwi hinkha khe kwbangma jaga chwng thangwi nugo, para amchai rogo thangkha hinkha khe twima nwngya, lama hamya, o school rwng no kaham kwrwi, khoroksa school, kaisa school o hinkha khe khoroknwi master, obo hai khe tong tongo. Obono to chwng sorno jug hinwi mani maya. Tar mane nini kok hinkha khe Tiprasa amchai no badriwi se sorno jug cholwi tong Tripura hai da? Na, amtwiya Tiprasa amchai, amtwi ahini khetre wngkha, chini Tiprasa amchai hinkhe belai no durgo elaka. Mane Tiprasa amchai no badriwi yaksi haphang sorno jug swnamwi rikha. Tiprasa khe swnamjak ya sorno jug. Na, na, ang obo khe mani maya, Tiprasa amchai kunu sorno jug wngya kho, chini kunu develop, undevelop chwng tabuk choli tongo. Undevelop khetre ono chini borok tabuk kwbangma jaga chwng nuk tongo. Bwsa phalsama phojono chwng nuk tongo. Obo sorno jug hinjak ya. Sorno jug tamno hinba nwng develop khai di. Kaisa jaga lama kaham swnam ridi. Chini kwbangma jaga tak kulum kwchang kha khe, lum khang kha khe, balwi ma tuo para amchaini borokno chwng kaham khe tu wngkha sikha dikha khari maya ba wngkha kulum kwsa nairi bo chwng malaria wngwi thwi tongo, nuk tongo. Obono chwng sorno jug bahai khe mannai? Chwng sorno jug Hingke o BJP bai IPFT kwthalai jodi sorkar phaikhe Modi haphang le hamkraini samung to tangna norok khe tam hin? Na, ekta kok, ekta example ni sawano kaisa kheto o mai, a mai no mai borwi tongkha hwnkha khe bo pholima thaima komgo. Ha, tomung no kwtal mai tubui aro bo rikha hwnkha khe bo tekcha chasao. Hai se. Belai kheno hambai yang dara khe tam hin, tam hin. Saimaya tai kebo sanani tamni bagwi norok haphang salainani muchujak, tamni bagwi haphang salainani muchujak? Salaina muchungo chwng iko obono chwng o je CPIM sorkar tongya koi chwng 25ta bosor bono ribo naikha, naimani ogulo chini je kami amchai chini dopharokni, Tiprasa dopharokni hamkrai no chwng nukliya, aboni bagwi chwng belai kheno salai naina muchungo. Tak Modi sorkarni BJP bai chwng alliance wngwi phano chwng bisas khlaio, poriborton kisa swk wngnai, hamnai, hwnkhe chini dopharokbo naijaknai, obono chwng bisas khlaio. Aboni salai naina muchungo, o sorkarno nai chwng tei wnglakha, chwng aboni bagwino salai naina bo muchungo. Takhuk tei bukhuk kheto mai salai borkha khe khetoni mai hamo, obo haino salaikha Tiprasa amchai, ADC amchaino twiwi hani bwsarok tongwi tongmani, hachwkno twisarokno yakarwi sorno jug swnamwi tongwi yaksi haphang. Sudu, mane town area o soman jaga o simi si sorno jug swnamwi tongo. Obo haino silchamung takhuk bukhuk songni Simna Bidhan Sabha amchai, 1 number Bidhan Sabha amchaini. Naitongdi takhuk tei bukhuk chwng Tripura hasteni nwichi Tiprasarokni khatijak Bidhan Sabha achuk thaio, bubu bwkha chernai tabukni o chongbari o chwng berainai, kaisa twisa bo yakarglak, kaisa hatai bo yakarglak, kaisa kami bo yakarglak, lukurok tamo san? Haphang salainani de san, haya kheba haphang, future ha, yaksi haphang khaphina de san, abono chwng swnglainai, joto kamiyung thangnai, naitongdi Kok Tripura bai hamjagwi tongdi, nini kok, chini kok, jotoni kok se. Hambai.